Hi friends, I'm glad to be back with another video tutorial. We're making sea stars and they will have 5 arms. Ready, set, crochet with me. Inserte un crochet comme ça, un jeté en passant le premier et deuxième boucle. Bravo! I'm making my second sea star. You can use a bigger size hook so you could get a bigger star. I'm using a crochet hook number 4 to make this sea star. So we're gonna go to the second stitch. Make a single crochet followed by a half double crochet, repeat again another half double crochet, go back to the center and make a slip stitch. I'm so glad for you. You have finished to make your first arm of your medium sea star. So now you're gonna repeat the steps that I have shown you before. So we do 4 chains followed by 1 single crochet, and then you're gonna do 2 half double crochet, and to attach that arm at the center we need to make a slip stitch. That's it. La première chaînette, qu'est-ce qu'on va faire? On a dit une maille serrée. Dans la deuxième on va faire une demi-bride. Puis on va faire notre dernière demi-bride. Un jeté en passant les 3 boucles. Voilà, ça nous reste seulement de faire une maille coulée à l'intérieur de notre nœud coulant. On insère un jeté en passant la première et deuxième boucle. Pour finir, on va faire seulement une chaînette. Ça nous reste seulement de couper le long fil, faire 3 nœuds, puis on va tirer doucement les fils restants. Bravo, comme ça, j'adore vos créations. It's time to meet other friends. Hello, bonjour, enchanté, nice to meet you. Alexander and Benjamin were having fun at aquarium.
Our last sea star. Notre dernière étoile de mer. Última estrellita de mar. 8 cadenitas. My coulet. Ici, mes amis, ici. Puis, on va faire un maille serré. Je vois une, deux boucles. C'est le moment de faire un jeté, comme ça. En passant la première et deuxième boucle. Génial! Maintenant, on va faire 4 demi-brides. On va faire la première. On a 1, 2, 3 boucles. Un jeté en passant les 3 boucles. La dernière demi-bride ici. Maintenant, une bride. Tu vas voir 1, 2, 3 boucles. Un jeté en passant les 2 premières. Un jeté en passant les 2 dernières. On va au centre ici. On fait un maille coulé et on va faire un maille en l'air ici, comme ça. So, or make knots. J'adore. Thank you very much to my 57 subscribers. Mille merci à mes 57 abonnés. Muchas gracias.